أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم
أشهد أن محمدا رسول الله صل على محمد. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلوات الله عليه وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله صل على محمد. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله صل على محمد وآله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير عمل حي على خير عمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه إنه كان. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمعنا لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمدي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم ولعن أعداءهم. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك. لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليه.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. We're discussing the topic of sujood. Sometimes for various reasons, whether we're sick or because of a certain age or whatever, sometimes we're unable to perform sujood properly and we can't perform it 100%. And some people think that, okay, since I can't do it 100%, then I can just go do anything else, right? Whether that means sitting down on a chair or laying down or just using ishara and motioning with eyes or head. But there's a specific kind of order that we have to follow depending on what we're able to actually do. So let's say, for example, you can sit down on the floor, you just can't bend down all the way in order to perform a proper sajda. If that's the case, then you have to say, okay, if I can sit down on the floor, can I bend enough to make it look like I'm doing some kind of sajda? Again, not like a few, degrees, but enough. If somebody can do that, then okay, fine. And what you do is you take your your sajdagah, and you put it on something raised. So if you've noticed overseas, I haven't seen it around here. I mean, I've seen these kind of little, these ramps that they have, but they have bigger ones overseas, right? Ones that are, like a foot or so tall. And that's meant for individuals like that. They can sit down, but whatever, sometimes some issues they have because of their hips, stomach, etc. They just can't bend all the way. So this now elevated platform they have, they just go and they perform sajda on that. So they're on the floor, they're sitting, and they're able to bend down that much. So if that's the case for us, we also have to remember all the other parts of sajda have to be okay too, meaning your palms, or your full hands have to also be on the floor, knees, toes, they all have to be there too. Right? So this is one specific situation. You might say, okay, well, I don't have one of these special little, sajda elevators, whatever. I don't have that thing. Like, what am I going to do then? Okay, well, there's another way to do it. If you don't have anything yourself to raise it on, these special devices, you don't even have books, anything else you can use to raise it, say, okay, you have a few options. One is, if you're not alone and there's somebody else, let them finish their namaz, and then they can hold it up for you and however much you can, and then you can come in and do sujood up like that. So they can act as a kind of raised platform for you. If you're all alone, there's nobody else to help you out, then in that scenario, and only that scenario, again, you're able to do every other part of sajda, but you just can't bend down all the way, then you take one hand and you raise it yourself a little bit. Right? So that's that. Now, we haven't gotten to the part where somebody is just unable to sit on the floor. That, inshallah, we'll talk about tomorrow night. So, let me recap. We're going through the rules of when somebody can't perform sujood 100% the proper way. This scenario is, I can sit on the floor. I just can't bend down all the way for a proper sajda, meaning I can't get my forehead all the way there. Okay. If I can bend down enough to consider that everybody else looks at me and says, this person is doing sajda to some degree, okay, fine. Put the sajdagah on something that's raised. If you don't have anything that's raised, somebody else can hold it up for you as you do your two sajdas. If you don't have somebody else to raise it for you, then finally you can use your own hand and raise it yourself. But again, all the other parts of sajda, meaning two hands, two knees, and the toes, they have to be on the floor properly as well. But tomorrow night we'll talk about when somebody can't even sit on the floor. What do they do in that scenario? Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن عليا حجة الله صلوات وسلامه عليه. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير نعمة حي على خير نعم. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. الله أكبر. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع له لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته وارفع درجته. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. استغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. استغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمده. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إلهي عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك يا كريم. إلهي أنت كما نحب فاجعلنا كما تحب. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله وخير الأسماء الحسنى لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي فأجول في طلبه البلدان فأنا فيما أنا تالب كالحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل من وقد علمت أنه علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآله واجعل يا ربي رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تؤنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم.
Should we start? اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتك الإثم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلحمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند شدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من أملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من إثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم أضم بلائي وعفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني النفع بعد عملي وقد أتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي. فأسألك بعزتك أن لا تحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تؤاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي
وجهالتي وكثرة الشهوات وغفلتي، وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف الضر والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تضيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسهده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذب بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد اعترافي ودعائي خاضئا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيء من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لأزمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادها، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشئة، وعلى جوارها سعت إلى أوتان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مقصه يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أذج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجاء أفوك؟
فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناتك لأضجن إليك بين أهل هذا جيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته وهبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك زجيجا مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تعلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تصدر زبانيتها وهو يناديك يا رباه أم كيف يرجو فضلك في إتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما آملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطوت لو ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد مؤانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المؤاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل أملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائه والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الرق يا من بيده ناسيتي يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك
وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وهالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أهوالي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جبانه وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارذين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني أسرتي واغفر ذلتي فإنك قضيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاهه البقاء يا سابغ النعام يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات صواب الفاتحة. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyid Hasan, Rizvi, respected elders, dearest brothers and sisters in Iman, Assalamu alaikum, Jameel wa rahmatullahi wa barakatuh. Let us remember all marhumin listed on the screen, as well as all other marhumin with Surah Mubarak al-Fatiha.
Let us also remember all those in need here and elsewhere, as well as those listed on the screen with Dua Shifa Maries. Let us recite together. Bismillahir Rahmanir Rahim. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Ya Allah. Let us now invite Sayyid Hasan Rizvi to please come forward for tonight's Majlis. By Muhammad wa Muhammad Salawat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بالقاسم المصطفى محمد ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين أما بعد صلوات على محمد وآل محمد. Mu'mineen, mu'minat, brothers and sisters in Islam and Iman, Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, tonight, with the tawfiq of Allah, we'll be speaking about the fourth and final Quranic usage of the term Jahiliyyah. We've so far gone through the three previous ones, which were the Dhannul Jahiliyyah, making incorrect, ignorant assumptions about Allah, deen, and protection. We talked about previously Hukmul Jahiliyyah, where people have an expectation that ahkam will be done to their service and there'll be exceptions made for them and they'll follow false interpretations of the ahkam rather than what was brought down by Rasulullah. The third we talked about last week was Hamiyatul Jahiliyyah, which is having this belligerent, stubborn rage, arrogance, and anger that causes somebody to even go against their basic deen and their principles. Today we talk about whereas last week the focus was more on males, right, because of the way that it was used. This week we said this usage, the main focus happens to be females. So we look in Surah Al-Ahzab, Surah 33, ayah number 33. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ. So it says جَاهِلِيَّةُ الْأُولَى. I forgot the last part. So remain and stay in your homes and do not display yourselves the displaying of Jahiliyyah, the first Jahiliyyah, Jahiliyyat al-Ula. So the term over here is tabarruj. So what we're focusing on, this idea of tabarruj al-Jahiliyyah. What does that mean? Over here it's being talked about in terms of displaying, right? What does that mean? And also we have to talk about over here, which is technically different than all the other ayat. Over here, it doesn't just say, Jahiliyyah. It says Jahiliyyat al-Ula. So Mufassirin have explained this has not been used anywhere else. Right? So now this is a qualifier. So we have to figure out, number one, what is tabarruj? And number two, what is this Jahiliyyat al-Ula? What is this first Jahiliyyah that they're speaking about here? Inshallah, that will be our discussion for tonight. If you can recite a salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Yeah, this is the first time in history that for this ayah, we won't be talking about the second half as Shias, right? We're talking about the first half tonight. Okay. Now, tabarruj, yes, it means to display. But let's go back to the root word as we've done with all the other words.
Tabarruj comes from the word burj. Burj, this is one of the few terms in Arabic that most of you probably know, especially for those of you who travel and you go overseas a lot. This term burj, where do you know this term from? Which burj do you guys know? Burj Khalifa, right? Which is in Dubai. So, burj over there, we know as the Khalifa Tower. Burj just means tower. Okay, but what is the essential, original meaning of burj? Burj just means anything that gives visibility and openness and opens up the eyes. Anything like that, right? So, when you see a tower, right? I've never seen it myself, but I've seen big buildings before too. When you see that amongst other skyscrapers and other buildings, it sticks out. All the other buildings look, they look insignificant and almost non-existent compared to the giant one. And I'm sure Burj Khalifa does the same thing because of how towering it really is. And when it sees, again, with this original meaning, it's basically saying that when your eye is there, this specific object and this thing is opening up and giving space to your eyes, right? It attracts your eyes and jumps to it right away. That's what it's doing. So Burj is also used not just for towers or giant skyscrapers, as it's used kind of today. It's also used to mean castles, which would make sense, right? If you've gone, especially in Europe, even in some places in the Middle East, they have these old castles. If you've been to Iran, certain areas, you can see these old fortresses and castles and things like that. These things too, you see these tiny villages and homes, and then all of a sudden you see this giant, castle, this fortress. It catches your eye, right? Your eye has no choice but to look at it and just kind of stare, and it gets locked in there, right? And this same term, in terms of the meaning of fort or fortress or castle or even tower, has been used in the Quran as well. So over here, you can go to Surah An-Nisa, Surah 4, ayah number 78. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكُكُمُ الْمَوْتِ. Wherever you go, wherever you are, death will overcome you, death will reach you. وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Even if you end up trying to go and run away into these lofty, well-constructed, strong towers. Meaning you can't run from Maut. It's not going to happen. And you might think that this seems like a silly thing, but people back in the day, they thought that, yeah, we can run away from Maut. We can run away from death. It's not a big deal. What is it? How's it true? Yeah, lofty towers is how it is over here, right? The same way that certain people in the past thought that they could shoot arrows at Allah if they build a high enough tower, right? So people had some strange thinking back then. And nowadays you see that, even scientists have this idea where they can find God through this God particle and things like that. Sometimes this jahil way of thinking still occurs nowadays too. The idea over here is buruj, the plural of burj, is meant to mean what? A tower, right? A castle, a fortress, some giant sort of structure that stands out. So this is one way that it's used. So this first meaning of burj, or first application of it, is any sort of prominent building or structure that catches the eye. The second way that it's also used is actually constellation or zodiac sign. Well, what's the relationship? Well, think about it. Amongst all the other stars, for those of you who have kind of looked out into the night sky, who have gone kind of, constellation searching, when there's a beautiful constellation like that in the sky, it sticks out, right? It catches your attention too. So this is another way that is also used in the Quran as well. So in Surah Al-Hijr, ayah 16, وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا. And we have put in the sky buruj. We've put these, things that stick out. Literally here, meaning these great stars, these constellations. Why? وَزَيَّنَّهَا لِلنَّاظِرِينَ. We've made it as a zenith for those who are going to look. You look out at the sky, Allah's saying, look, I've made this place beautiful for you too. Look out in the sky and see how beautiful I've made it for you. So buruj here doesn't mean obviously a physical tower. It's meaning these things that are catching your eye. In this sense, meaning these stars, these constellations. Okay, so now how do we go from this? Things that catch your eye, big structures, constellations, zodiac signs. How do we get to tabarruj? This idea of displaying. What do we have over there? Let's discuss that now. If you can recite a salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. If burj means to just kind of catch the eye, or something that gives space and opens up the eye so you look at it, tabarruj is the exaggeration of it. It takes it to the extreme. Meaning somebody or something is doing something where it's accentuating, exaggerating, flaunting, and expressing a level of visibility. Basically, I want to be eye-catching. I want to be eye candy. I want everybody to look at me, all eyes on me. I'm attention-seeking. That's what tabarruj is. So, other words that we would use in English are flaunting,
maybe exhibiting, as we said, displaying, parading, right? This idea where I want all the focus to be on me. In this context, as in this ayah, and the normal context that's now used in the Quran and in kind of modern day Arabic, since it has to do with women, this idea of expressing and displaying means what? It means flirtation. It means attracting the opposite gender, dressing in a provocative way, enamoring individuals, charming them, right? Trying to attract somebody's attention, to get them to think a certain way about you. So this primarily has to do with females. And in this ayah of the Quran, that's what we're talking about as well, too, right? There's also another place where the same meaning has been used as well. This is in Surah An-Nur, Surah 24, ayah 60. وَالْقَوَاعِدُ مِنَ النِّسَاءِ. So it's talking about women who have reached the post-menstrual age, right? They've reached menopause. اللَّاتِ لَا يَرْجُونَ نِكَاحًا. Those who, they have no desire, they have no hope that, at this age now, they're probably not going to get married. Nobody's going to do nikah with them, right? With all due respect to the senior ladies here. فَلَيْسَ عَلَيْهِنَّ جُنَاحٌ. So there's no crime, there's no punishment, there's no blame if what? أَن يَضَعْنَا ثِيَابُهُنَّ. If they decide to not fully put on hijab. Meaning, as most of us know, the rules of hijab are slightly relaxed for those who are now in the postmenopausal phase. For women who are like that, right? But there's a condition. It's not that you can just dress however you want. It's what? You can, أَن يَضَعْنَا ثِيَابُهُنَّ. You can now take, the outer garments, maybe all the extra stuff that you're putting on like an abaya or a chadar. Okay, you don't have to do that. What? But غَيْرَ مُتَبَرِّجَاتٍ بِزِينَةٍ. You cannot start showing off your zina. You can't display, you can't flaunt and do things like that too. So there's a condition that's mentioned over here. And this ayah is very, very important whenever we have this discussion about hijab. There's this big progressive movement that has grown more and more over the years. These kind of feminist interpretations of the Quran who say hijab just means modesty. It means just dress whatever your society says, forget your head covering, forget all these things, it's unnecessary. Okay, if that's the case, how do you explain an ayah like this now? Where Allah is saying, okay, when you reach a certain age, the rules of hijab now are relaxed. It's like, okay, is Allah saying now that modesty is relaxed for you, so you can go out and run around naked? Like, is that what you mean here? Because if hijab means modesty, and Allah is relaxing the rules of hijab and modesty here, in this ayah, then this progressive, more modern interpretation has to say that Allah is saying now you can be immodest at an older age, which is ridiculous. There's no way that it could have this meaning, right? Rationally or from the riwayat, it doesn't have this meaning. All it means is that, yes, the sort of strictness, conservativeness, the extra care and attention that many women would take when they were younger, of maybe having proper hijab, but then putting on an outer garment, right? Like we said, like abaya or a chador, or making sure, the proper hijab is done where, again, even maybe a little bit above the chin is covered, a little bit below the line. Some people go an extra effort, which alhamdulillah is commendable. They're saying that, look, at this age, you don't have to go to that extreme. But what you normally find is that when a woman is a muhajjiba, and she reaches this level, it's not like she's like, okay, now I'm at this level, now I'm going to relax my hijab. It's become a part of them. So they usually don't relax it at that point anyway, but Allah's saying, look, I'm not trying to make it difficult for you. When you're a senior of that age, if your hijab is not 100%, okay, it's not a big deal anymore, right? If it's, not as strict before, that's okay. But Allah gives another qualifier here. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَا خَيْرٌ لَهُنَّ. But to perform iffa, to be extra modest, that is khair for you. That's better for you. Meaning, if you want to keep all this extra stuff, the abaya, the chadar, whatever it is, that's actually better. Allah's saying, I'm giving you a way out. You can be easygoing. It's okay. But if you want to practice a better level of iffa and modesty, you can do that too. That's okay. Keep doing it the way you were doing before. Wallahu sami'un alim. Allah is all hearing and all knowing. Salawat ala Muhammad wa Muhammad. I don't want to fully explain this ayah because that's a separate discussion. But I'm just saying that over here, tabarruj or mutabarrijat is also being mentioned as being flaunting and attracting, right? So a woman, yes, of that age, she now has a relaxed set of rules for hijab if she wants, but it doesn't mean she can go and start, flaunting around and displaying herself. She can't do that, okay? Now, that's one part. So we've talked about tabarruj, this idea of
a woman trying to attract the opposite sex, right? By the way she dresses and the way she acts. The thing we didn't talk about yet is, okay, but what is this Jahiliyatul Ula? Right? It said, do not display, do not express, do not try to enamor people according to the way that in Jahiliyatul Ula, the first Jahiliyah that they were doing. What does that mean? We know of Jahiliyah, but what is the first Jahiliyah? So there's multiple opinions here. Some ulama have said, look, based on certain advice or evidence that they have, they say Jahiliyatul Ula is the time frame between Nabi Adam alayhi salam and Nabi Nuh alayhi salam, which is a span of about 800 years. Others say, no, that's not the timing. It's actually between Nabi Idris and Nabi Nuh. Some say, no, that's not it. It's the time specifically of Nabi Dawood and Sulaiman alayhi salam. Others say, no, that's not it. It's around the time of Nabi Ibrahim's birth. That is the first Jahiliyyah. There's another opinion among Mufassirin. They say it's between Nabi Isa alayhi salam and the time of Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Now, I'm mentioning all this to you just so you know that, hey, sometimes Mufassirin, they have different opinions. Even Shia scholars, based on their own approach, they have differences. The majority of our contemporary scholars, including Alama Tabatabai, Qadislahu Sirru, and Al-Mizan, Ayatollah Nasir Makaram Shirazi, and Tafsir al-Namuneh, most of the contemporary ulama, they say, look, none of this has any strong evidence to it. Yes, there might be one or two kind of riwayat that are there that talk about previous stories, but they don't accept that evidence. They say, look, this Jahiliyatul Ula is still talking about the Jahiliyyah that you and I understand, meaning the time before the wahi, the beginning of the mission of Rasulullah. It's that normal Jahiliyyah. Say, okay, but the question then is, why is it being called Jahiliyatul Ula? Why is it first Jahiliyyah when no other Jahiliyyah in the Quran was talked about as first Jahiliyyah? They said, okay, well, luckily we have an explanation from our sixth Imam, Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salatu wasalam. So now he is explaining, and this is why it's so helpful to have the Ahlul Bayt come and explain these ayat of Quran for us. The Imam, in explaining this ayah, right, the Tabarruj al-Jahiliyatul Ula, he says, أي سيكون جاهلية أخرى, that in the future there's going to be a second Jahiliyyah that will come. So Jahiliyatul Ula, yes, the ulama are correct, that it means this, the same Jahiliyyah that you and I think about, meaning pre-Islam, pre-Rasulullah's message. That's that age of Jahiliyyah, the ancient Arab sort of practice. The second Jahiliyyah is our time. And Imam said, this, as you and I know from other riwayat, which one of them, I think we have some time, we'll go through it tonight inshallah as well. All these predictions about the old Jahiliyyah ways are going to come back with a vengeance. Around the time of the Ahlul Bayt, they didn't come back. They said that time died because Rasulullah and us, the Ahlul Bayt, we've protected that. Even around the time of the previous, and this is the way that our ulama have defended the previous Mufassirin. They're like, you know why previous scholars, why they couldn't understand this and why it was tough for them to figure out? Because around their time, when they were close to the time of the Ahlul Bayt, they didn't have the second Jahiliyyah. They didn't have women performing tabarruj. They didn't have women flaunting themselves around because there was still an Islamic culture there. So they didn't see the application of it. So they said, okay, well, Jahiliyatul Ula must mean something else. So this hadith didn't make sense to them. For us, as again, should be obvious, but we'll explain it a little bit. We can see how this type of, flirtation, of trying to attract the opposite sex, especially amongst women, but also now men too, which we'll get to, has become so rampant in society. This is the second Jahiliyyah. And other Mufassirin have said that. It's very clear now, whether we're in the West or even now, unfortunately, in Islamic countries, or so-called Islamic countries, how this type of Jahiliyyah, now we're in the second Jahiliyyah. At least for this one and the other terms that we've talked about too, but at least for this one. So that's the second point we wanted to talk about. We talked about a definition of tabarruj. We talked about Jahiliyatul Ula. And now the second, Jahiliyatul Ukhra, meaning our time. Another question that comes up is that, okay, this ayah over here, we know, okay, ayah 33:33, who is actually being addressed over here? In 33:33, okay, the end part, we know it's Ahlul Bayt. We're not talking about that. We're going back, right? We're talking about وَقَرْنَ فِي بُيُوتُكُنَّ, stay in your homes and do not display, do not attract in the way that they've done during Jahiliyyah times. Most of us, if we're aware of what's happening in Surah Al-Ahzab, especially the polemical discussions, who's being addressed over here? It's the wives of the Prophet, right?
If we go back, we trace this back and we go back to ayah number 32, right? One ayah before, Ya Nisa an-Nabi. Right? And then it continues, Lastunna ka'ahadin minan nisa, etc., right? It's saying, okay, so from here, I'm going to pause. Many, again, that same sort of group of these kind of modern progressive Muslims say, hey, all these hijab rulings, all the stuff that's being addressed has nothing to do with Muslim women. It's all specifically and exceptionally and particularly addressed to whom? To the wives of the Prophet. And that's why I've seen some person, some speaker giving a TED talk as well, unfortunately with this kind of very ajib and gharib tafsir too. Said, see, the context is that this is speaking to the wives of the Prophet, so all these commands were just for them. Even hijab was just for them. These barriers that were set up, people had to speak to the wives of the Prophet behind barriers, that was just for them. This stuff can't be taken out to mean anybody else. So these, again, more progressive, feminist, liberal interpretations say, even hijab, the rule is actually for the wives of the Prophet, not for other women. How do you respond to that? Say, look, with all due respect, just read the rest of these ayat. Don't just stop at one part of one ayah. Read the rest and just use your aql a little bit more and it'll make sense to you. So what is it saying over here? I don't know if it's still up. Yeah, it's still there. Okay? Ya Nisa an-Nabi, wives of the Prophet. Lastunna ka'ahadin minan nisa. You are not like any other women. Okay, great. In ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl. So, if you have taqwa, if you perform and engage in taqwa, then what? Do not speak in the way where you soften your speech. I'm going to explain that in a minute, but leave that for now. فَيَطْمَعَ الَّذِينَ فِي قَلْبِهِ مَرَضٍ. So that you end up attracting people who have diseases in their hearts. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا. And speak in an appropriate manner. Say, okay, over here it's still not really clarifying for us, but in the beginning it's saying, hey, women, wives of the Prophet, you're not like anybody else. So see, some might say, hey, it's saying that they're in a different category altogether. Say, okay. Now, when it's saying that, does that mean that they are in an exceptional category and no other rules apply to anybody else? Or is it saying that no, because you are the wives of the Prophet, you now become role models for everybody else? Your standard as the wives of Rasulullah means that you have to be better than everybody else so that they can achieve your level too. If we're saying that the wives of the Prophet have a certain standard, wouldn't that mean then the other Muslims, they should be able to go for that standard too? Don't we say that for anything else? If Rasulullah, the Ahlul Bayt are a standard, say, okay, they have to do this, namaz al-shab is wajib for them. There's a certain way that they speak, they give sadaqah. Okay, so then that means that's a standard for everybody else too. For them, they have to do it because that's their station, that's their maqam. But for everybody else, it doesn't mean don't do it. It means no, try to strive to that too. The same thing applies over here. That, okay. And if you look at, if we go to the next ayah as well, right? Or we don't have to go to the next ayah. If we go back to even ayah 33, after it's mentioned, right, do not do this tabarruj, then what does it say? وَأَقِمْنَا الصَّلَاةَ وَآتِينَا الزَّكَاةَ. Then it's saying, okay, do iqamat of salah, right? Establish salah and purify yourself, pay the zakah. وَأَطِعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهُ. And obey Allah and His Rasul. With all this other stuff, the context is clear. They're saying, look, you women of the Prophet, wives of the Prophet, you need to do this stuff better than everybody else does. So yes, tabarruj, flirting, attracting other people is not allowed for anybody, but it's especially not allowed for you. Establishing salah, giving zakah is obviously wajib for everybody else, but for more so for you. And when we know that, generally speaking too, for anybody else that has a certain level in society, in a community, we expect certain things from them, right? If certain people in the community use foul language, maybe it's not a big deal because unfortunately profanity seems to be something that a lot of people engage in. If I use profanity, you'd be like, Hasan, you should know better. Like, Sayyid, what are you doing? You can't speak like that. You can't use language like that. Obviously, profanity is not allowed for anybody. But if I do it, it's a lot worse. So I'm supposed to be setting a standard, right? If I go out and use it, it's going to ruin everybody else. If somebody else, some random kid does it, some random elder does it, then whatever. They're not supposed to do it anyway. But they're not looked at with the same eyes that, let's say, somebody like myself would be looked at. Or the same way we look at the marja or another alim, something like that, right? That's the idea that's over here. So this whole interpretation that others are trying to bring that, oh, this is just for the wives. Like, yeah, it is just for the wives,
but it's being put up on a pedestal so that other people learn what they have to follow, and they have to be the first and foremost in following these rules. Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Okay. So a few other points that we wanted to mention this. I think we'll have to continue next week. What we're going to talk about is what were some of the examples, this tabarruj al-jahiliyyah. What were women before Islam, what were they doing that was so bad? Well, how is it so bad that Allah has to come and say, wives of the Prophet, I'm addressing you directly. Do not fall back into your jahiliyyah ways of how you acted as women before. What exactly were they doing? And from there, if Imam Sadiq has said there's going to be, there's going to be a second jahiliyyah where people, women and men are going to be performing this tabarruj and flirting and displaying themselves. So what are some, kind of modern day examples of that? Inshallah, next Thursday, if Allah gives us tawfiq, we'll discuss that. We'll move on to our kahoot for tonight. If you can recite a salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. One more salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. Okay, so assalamu alaikum to all those who are going to join tonight. We've got specialists, Fatima A, Hussein, Halal Hani is back, S, Jumerat, Mujtaba MMJ, S, Austinian, somebody from Austin, okay, BR, Hasan, I don't even know who that is, Z, Jabrail, I've never seen a spelling like that. That's interesting. Princess BR, T21. What do we got? Some of the names I can't see because they're hidden from the screen. Salha, Ajib. We want PO. I don't even know what that is. Amir. Mustafa, triple A. Sakina D. Sabah, I think we've got enough to start. Let's begin, inshallah. Good luck to everybody. The leaker? What do you mean? You wet your bed? Is that what you mean? Okay, good luck to everybody. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Okay, question number 1. True or false? If you lose your muhr during salah and there's another one close by, you can take a few steps to go and get it. So you're reading namaz and let's say a kid comes or somehow your turba, your sajda gets lost. Is it true that you can take a few steps in any direction to go and pick it up? Oh, most of you said false. If you were here last Thursday for namaz, you would have heard that, you are allowed to. A little bit is okay. You can move a little bit as long as you're not speaking while moving, right? So you just stop what you're doing, go and grab it. Okay. I have to come for Jamaat. You have to hear these rulings, right? Okay. Okay, Fatima A in first place, 1 point behind the leaker. And then third place, Mustafa, very close behind Sabah. And again, only a few points behind is we want PO. All right, number 2. The Quranic condemnation of Hamiyatul Jahiliyyah was related to what historical event? Battle of Uhud, the Battle of Khaybar, the conquest of Fath al-Makkah, or the Treaty of Hudaybiyah. Sorry, it should be Hudaybiyah, not Hudaybiyah. Which event in the Quran was talking about Hamiyatul Jahiliyyah and was condemning men for having this anger, this arrogance, this stubbornness? What was it in regard to? Yes. Okay, so at least you weren't here for Jamaat last week, but at least we're here for that. Good, it was Hudaybiyah, right? Because these people were upset. Okay. Okay, so the board has changed. Mustafa has jumped up to first. Leaker still in second place. Somewhat close behind BR, and then Salha has also come onto the board, and Fatima A is still up there too. Okay, 2 more questions. What type of fire is described in Surah Al-Qari'ah when we say narun hamiyah? Is it a smokeless fire, a raging fire, a black fire, or all of the above? So at the end says, وَمَا أَدْرَكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. What does that hamiyah mean? What kind of fire is being described there? No, come on. Not all of the above. Hamiyah, from this hamiyah that we just talked about last week, right? It means raging, blazing. Just like when somebody's angry, they have that fire within them.
It's talking about this raging, blazing fire. Now, whether it's smokeless or black, we have no idea. That's not what's being meant by when it says hamia. Okay, let's see. So, 3 answers in a row for BR. Good job. Hopefully you get the last one too and you can jump up. But hey, leaker, you leaked your way up to first place. Good job. Right? Mustafa, Fatima A, and Salha still holding strong in their places. Let's see, last question. Now this one might be a little tough for you. Let's see. What spelling of Sayyid do I use? And when I'm saying I mean me, whereas Riyaz Bhai's not here, but he was confused last time. So when I spell my name, Sayyid, the way my father has given me, marhum, what spelling has he used? I'll give you a clue. It's not the normal spelling that many of you have used, or many of you have seen. People say it's a very strange spelling. I'm like, it was my dad, marhum. What do you want me to do? Yes, Sayyid. So 11 people got it. Not bad. Not bad. Alhamdulillah. Yes, so I don't do the SYED or the SAYYED or SAYYID. Although those are cool too. I like those, but this is the way that I am legally obliged to spell my name. Okay, so let's see if the board changed at all. In third place is Mustafa. Very good. Second place we have, the leaker dropped down to second place. And first place is, I think, BR, right? Yeah, I saw the silhouette. It's BR. Yeah, congratulations. Very good. Okay, we will see you all tomorrow night, inshallah, as we commemorate the Shahada of the sixth Imam, alayhi salam. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad, wa ala ahle baytihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Amir al-Mu'mineen. Assalamu alayki ya Fatimat al-Zahra, Sayyidati Nisa'il Alameen. Assalamu alayka ya Hasan al-Mujtaba. Assalamu alayka ya Waritha Adama Sifatillah. Assalamu alayka ya Waritha Nuhin Nabiyallah. Assalamu alayka ya Waritha Ibrahim Khalilullah. Assalamu alayka ya Waritha Musa Kalimullah. Assalamu alayka ya Waritha Isa Ruhullah. Assalamu alayka ya Waritha Muhammadin Habibillah. Assalamu alayka ya Waritha Amir al-Mu'mineen alayhi salam waliyullah. Assalamu alayka ya ibn Muhammadin al-Mustafa. Assalamu alayka ya ibn Ali al-Murtaza. Assalamu alayka ya ibn Fatima al-Zahra. Assalamu alayka ya ibn Khadijah al-Kubra. Assalamu alayka ya Thar Allah wa ibn Thar wal-Witr al-Mawtur. Ashhadu annaka qad aqamta as-salat wa atayta az-zakat wa amarta bil-ma'ruf wa nahayta 'anil munkar wa ata'ta Allah wa rasulahu hatta ataka al-yaqin. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرزيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها
وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتم عملي وقلبي لقلبكم سلم وعمري لعمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سميت بذلك فرزيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وعوداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصر، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي تبتم وتابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أفضل القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل، والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. اللهم إني تعرضت لزيارة أوليائك رغبة في ثوابك ورجاء لمغفرتك وجزيل إحسانك، فأسألك أن تصلي على محمد وآله الطاهرين وأن تجعل رزقي بهم دارا وعيش بهم قارا وزيارتي بهم مقبولة وحياتي بهم طيبة، وأدرجني إدراج المكرمين واجعلني ممن ينقلب من زيارة مشايخ أحبائك مفلحا منجها قد استوجب غفران الذنوب وستر العيوب وكشف الكروب، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. السلام عليك يا ساداتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي. السلام عليك يا إمام صاحب العصر والزمان. الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجل الله تعالى فرجك وسحر الله تعالى مخرجك وزهورك وجعلنا من أنصارك ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى